yn ymuno gyda fi yn y gegin wythnos hon, o Danclyn. Diolch i Gethan am gael fi lenwi fewn. Reit, wel yn syml iawn, beth dwi'n cynnig heddiw wedi bydd ni'n hoffi alw'n pasta dan. Syml iawn, pasta di o, fi sydd yn ei baratoi. Ie. Yeah. Reit, fi'n ei fyny, mae gennau olew fyny. Nath boi ofyn i fi'n y siop os oedd y stwff yma'n rhaid, wedes i o'n olew. Ag, so, beth dwi'n ei fyny, ydi torri fyny y bacwm, ie? Yeah? Reit, yn yr ymarfer, o ti'n mynd fel un? Ie, fi'n ei torri o fel na. Wedi... O, oh, wedyn mynd amdani. Mae o fel anger management, dydi. Hoff bobl yn dweud, Daniel, ti'n rybys cyrru ddysgu pa'i mynd ar y teledu. Fi siarad efo nhw'n ôl na. Fi wedi clywed bod ti wedi dod â hwn gyda ti o gartref, os bod ti mor cîn. O, mae pethau'n dechrau smygu. Mae hwnna'n iawn. Fi siarad boi sy'n gallu, mae'r bacwm yna'n barod i mewn â ni, mewn i fyna. Y sizzle. Nawr, fi wedi dweud pasta mlaen yn gynharach. O, wyt ti? Ei, mae'n drefnus yma dy ti dan. Fi wedi dweud lot o olew i fewn, achos fi'n mynd i ddangos techneg hwyrach yma. Wedyn, peas yn syth o'r hewgell ydy'r hein. Mewn â nhw. Mae'n tasgu fe. Mae'n dal yn y sŵn, dwi'n meddwl. Yn syml iawn, beth sy'n digwydd ydy, mae'r... Mae'n lot o ddŵr yn bacon. Na, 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 fi ti'n mynd boi cyfedwyd. Mae'n lot o ddŵr yn y bacon ych chi'n cael yn yr archfarchnad. A beth sy'n gred ydy, mae'r peas yn berwi rhywfaint wedyn yn y dŵr. A to, mae nhw'n mynd yn frownus, yn dyn nhw? Ydy, mae nhw'n frownus, mae dŵr wedyn llosgi ffwrdd. Hefyd ni glas y bacon yn mewn i'r peas, ti'n gweld? Gobeithio bod chi'n gallu gweld ni, ti'n mwg i gyd fel yna. Siwmai, pawb. Ni wedi cadw llygar ar hwnna i fi ysgol o'r yeah, wrth gwrs. A na i ffefyd hwnnw. Dwi'n mynd i ddŵr o'r pasta nawr, iawn. O, da iawn, dan glyn. Wel, fi yn teimlo'n pwysig fan hyn. Siwmai, pawb dan edrych fan hynny. Gadael fi wrth fi fan hyn. Mae'r bacwn yn crispo'n hyfryd, Dan. Reit, mae'r pasta, beth sy'n digwydd gyda'r pasta yma nawr? Beth sy'n digwydd nawr? Mae hwnna mwy neu lai yn barod. Beth sy'n gwneud wedyn ydy'r rhain chi wedi cael o breadsticks ydyn nhw. Torri nhw'n hanner, torri nhw'n hanner to. A roi nhw dros y pen, a mae'n rhoi fel crensiad bach i'r holl beth, ti'n gweld? Ti'n gweld, mae'n dda, mae'n neis yn ni. Gwahanol dros i ben o fel yna, crensiad bach o'n yma. Mae'n wahanol, mae hwnna'n wir. Un o ddeth, mae blas y pys a'r bach o'n mynd mewn i'r fara. Ti'n gwneud yn seith ma lan? Fe nes i'n just cwmpo dros lot o gynwysion i'n diwrnod. Dyna fydd peth sydd wedi gweithio. Taflu nhw mewn. A creu mwg mawr. Mae'r pasta yna'n barod. Beth sy'n gwneud nesaf ydy pesto. Mae'n rhoi bobl yn gwneud pesto i hunan. Fi'n mynd hoffi'r math yma o bobl. Chi'n gallu prynu stwff ma di'n gwneud yn barod. Dyna ni'r pesto i ben. Mae'r stwff ma nawr yn barod. Mae'r peas yn tasgu ym mhob ma'n mynd. Os dy'r bwyd yn poeri arno chi, mae hwnna'n beth da. Os dy'ch chi'n poeri ar y bwyd, mae hwnna'n beth drwg. Cofiwch hynny, blantos. A wedyn, jyst i bympio'r holl beth i fyny. Stwff, mae'n swnio fel bod chi'n burpio'n dweud cream fresh. Mae yw'r creme fresh. Neu bod chi'n dod o Sir Flynn yn gwybod. Creme fresh ynddi? Dyna fo ynddi? Reit, bach o hwnna ar ei ben a fel yna. Neu cymysgu fe i gyd i fyny. Dwi eisiau clirio lan am drwy ddwy awr ar ôl ti fenni fan hyn. A dyna ni. Cybeth, dwi'n mynd eisiau plat, pasta dan. Sim hyd yn oed eisiau pat. A mae'r crench ar fel yna. Wel, mae Dan wedi'n gwneud y cyfan. Fi'n mynd i awle a cael blasu fe. Gyda ni weld. Mae'n gwydo'n ffein, dydyn. Don gyfarchiadau, Dan. Mae'n blasu'n hyfryd. Diolch yn fawr i ti. Cofiwch, mae'r site yma ar y we, sef o le nes i ddwyn yn y lle cyntaf.